When intayamin dayawen iabot tayo kaisud sa lakan tayo upingket na tayo hintay nga ikan na manang sarap ken Jesus nga hindi ikanta di kinatanong na usana upingket na tayo hintay nga di kanta manang sarap ken Jesus nga hindi kapya idir itay nga di kanta di kinatanong na usana hintay amin sa batin diya when hintay amin sa rawen diya when hintay amin dayawen diya taisud sa lakan tayo bumubingkan na tayo nga nintay nga di kanta panang sarabuken Jesus nariti kapya idiritay nga ikanta ti kinatangok na Hosana Hosana itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kagabsat ti Dios imbaon na tayo nga agmisyon. Iti inaldaw-aldo aban panagbiag tayo ket maysa a misyon. Agtulnog tayo ken kuana, ituloy tayo dagiti aramid na iwaragawag tayo tinagan na. Tapno maikaritay ang makirano iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkon pesaharap, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga
Gloria iti Diyos, iti kangatwa, ket ito'y nagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanmog daka, pagrupabanda ka, daydaya wendaka, agyaman kamken ka, gapu iti naindakla, adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiyak Jesu Kristo, tugpogto nganak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, sika magikan, kadagiti basbasul ti lobo, kasyan na kami, sika magikan, kadagiti basbasul ti lobo, awaten kaday ko, karararaw mi, sika situtuga, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, tangay siksikaw Apo Jesu Kristo tinasantwa, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaan di pan nakairorumen ti anak mo, pinabangon mo, tinaidasay alubong, ipaay mo kadita da kami amamati, maaddaan kami itinasantuan alagan tinakem, rokatan na kam kadi, iti panang tagabot ti basol kada kami, ket iragpat na kami kadagiti ragsak nga agnanayon, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Iti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isayas.
Makipagragsak kayo iti Jerusalem. Agrag-u kayo gapuken kuana. Da kayo amin amang ipatpateg iti daytoy a syudad. Makipagrag-u kayo itan ken kuana. Da kayo amin na nang dungaw ken kuana. Lak amin yun to ti kinarangay na. Kas iti maladaga as sumuso ti inana. Kunati apo. Ited kunto kada kayo ti agnanayon a kinarangay. Kaslanto karayan adi agmaga ti panagayos ti kinabaknang dagiti nasyon nga umay kada kayo. Mayarig kayto iti maysa a maladaga a pasuswen ti inana. Ububaen ken dungdungwen na. Liwliwaen kayto ijay Jerusalem akas panang liwliwa ti maysa nga ina ti anak na. Agragsak kayto inton makitayo a mapasamak daytoy. Papigsaen ken pasalun aten kayto. Iti kasta maamuan yun to asyak nga apo tulungak dagiti agtulnog kanyak ket idisuor kunto ti pungtot ko kadagiti kabusor ko. Ti sao ti apo. Agyaman tay ti Diyos. Da kayo amin na tatao agdaydayaw kayo ti Diyos ket agdiri kayo. Da kayo amin na tattao, agdaydayaw kay ti Diyos, ket agdiri kayo. Da kayo amin na tattao agdaydayaw kayo iti Diyos ket agdiri kayo. Ikantayo ti dayag tinagan na. Idaton nyo tinagloryaan na pagdayaw ken kuana. Kunayo iti Diyos. Nakaskas daaw dagiti aramid mo. Da kayo amin na tattao. Agrukbab ken ka dagiti amin nga da iti daga. Ket ti pagdaydayaw mo pagdaydayaw tinagan mo ikantada. Umayo kitaen ti amin nga inaramid ti Dios. Dagiti nakaskas daw apan nakilangin na ti amin a parswa. Pinagbalin na ti taaw an amaga at daga an nagnaan dagiti ammami. Sadyay nagrag-u kami iti inaramid na. Agturay ngagnanayon babaen ti panakabalin na. Da kayo amin na tattao, agdaydayaw iti Diyos, ket agdiri kayo. Umay kay agdingeg, da kay amin ang managbuteng ti Diyos. Tasaritaek ti naramid na kanyak. Idaydayaw ko ti Diyos, gaputa impangag na ti kararag ko, ket di na imbabawi ti di agbalbaliw nga ayat na kanyak. Da kayo amin na tattao, agdaydayaw kayo iti Diyos, ket agdiri kayo. Ti maibasa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Idi biyag ko, ti laeng krus ti Apo tayo Hesu Kristo ti pasindayag ko. Gapo iti krus na, natay ti lubong kanyak, ket natayak met ti lubong. Awan paggidyatan, tin makugit kin ti saan a makugit a tao. Tinasken kitdi, iso ti pagbalinan a baro a parswa. Kadagiti agtulnog iti daytoy a pagalagadan. May paay kuma iti talna ken kaasi. When may paay kuma kadakwada ken kadagiti amin na tao ti Dios. Manipod ita, awan kuman ti makariribok kanyak, tay pakitak dagiti piglat iti bagik, tatagabunak ni Jesus. Kakabsat ko, sapay kumatamadaan kayo amin ti parabor ni Apo tayo Hesu Kristo. Amen. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos.
bunot ko, ipay mo kad bendisyon mo, tapno agtulnog daytoy puso, nagtungpal na ken mo. Si dadan ka mapong, nagtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo. Maritantan mo tinagan mo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti may paay ken ka, o Apo. Pimili ni Jesus ti 70 ket 2 pay alalaki. Imbaon na idasag dodwa tapno umununada amapan iti tunggal ili ken lugar apapanan nanto. Ado ti anyen ngem basit ti agani kinunana kadakwada. Agdawat kayo nga rod iti akin ko kwa ti maani tapno mangibaon kadagiti agani iti paani na. In kayon, ibaon kayo akas orbon ti karnero ti ayan ti arban dagiti lubo. Di kay mangitugtugot iti supot, bayon wenno sapatos. Di kay agsardeng iti dalan, ako mablaaw iti si asino man. Nusumrek kayo iti may sa abalay, umuna ako nayo, adda kumatal na iti daytoy abalay. No iti dayta abalay adda tao ama nagayat iti talna, agbatin to kenkwana ti inkablaaw yo. No awan ibabawi yo ti inkablaaw yo. Agdagos kayo iti dayta abalay, ket kanen ken inumen nyo ti idasarda kada kayo, tarumbeng amatangdanan ti agtrabaho. Di kay agalis-alis ti pagdagosan nyo. Nusumrek kayo iti maysa nga ili, ket awaten da kayo, kanen nyo ti maidasar kada kayo. Paimbagen nyo dagiti masakit iti dayta nga ili, ket kunayo kadagiti tattao sadyay, asidigan kada kayo ti pagarian ti Dios. Ngam nasumrek kayo iti maysa nga ili ket di da kay awaten, in kayo kadagiti kalkalsada ket kunayo. Uray ti tapok iti ili yo akumpet kadagiti sa kami, punasen mi a maibusor kada kayo, no pay kasta laglagipen nyo nga asidigan kada kayo ti pagarian ti Dios. Ibagak kada kayo nga inton aldaw ti panangukom, dakdakkel to ti asi ti Diyos iti Sodoma, ngem iti dayta nga ili. Nagsubli asiraragsak dagiti 70 ket 2. Apo kinunada, uray dagiti demonyo nagtulnog da kada kami, idibilinen mi ida itinagan mo. Nakitak ni Satanas anatnag akas kimat manipod langit, insungbat ni Jesus. Denggen nyo, inikkan kayo iti pannakabalin amang baddek kadagiti ulag ken manggagama ken mangparmek iti bilag ti kabusor. Awan to ti pakaan-anwan nyo, ngem saan kayo ko mga agragsak gapota agtulnog dagiti dakes nga espiritu kada kayo. Agragsak kayo ket di tana isurat dagiti nagnagan nyo sa dilangit. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka, o Kristo. Good morning. Agsusublitat ta dagiti seminarista, iti may nga seminarista tayo ni Dominic. Ngam day makabulan na panda nagapostolate, na panda iti naduma-duma a parokya, nangro na dagiti nasulsulin at basit, ta kabayatan ti panay exposure da ado ti maadal da. Kakastoy magkanyami idi no dahiti agaawid kami nga kastoy, kalpasan nga naibaon kami, inton agaawid kami, ado nga experiences, ado nga padas, pinnadamag, ado nga ragsak nga agpipinadamag. Ket ijay ngamin mapadasam dagitay hamo na padasan nga ordinaryo iji balayo.
Kenham mo maadal ijay seminaryo, di maadal mo ijay. Kasla kumadi kanyami. Hindi na ibaon kami mat ijay abra nga ma-exposure ijay buklok. Narigat pa dalan ijay simentado ka no tatanjak pa na panin manutawenan. Ado kami nga aglugan nga lalaki ta kasla ijay ka aduming agguyod kasla maiwasit gilugan ti ka adumi na surok nga kwan nagkwan. Dinagyanan mi nga balay. No umaway da ijay lakay kin bakit nalipatak mo na gandan baka natay da pay ngatan. Apanak sumursurot. Kaya di may sangal daw, di ini tatang ag suysuyod. Nanyo mo ti ag suyod, kulegleg magkanyayo kada traktoran, ag suysuyod. Kunak kanya na, tatang siyak man ti ag suyod, no ta siyak ti ag suyod, kunak siyaklatan, kunak na ti ammo na, hangkong ammo. Siyak indakdak kalut ag suyod, di na ammo nga nasuyod ko pa jay ilakko tinwang mita, ipalayaw ko jay tambak ka, nagbatitak pa ila idi ka, naisagod jay tambak, so naigusod ito na, naglagto-lagto yung bagkatan nga naigusod ijay nuwang. Siyaklatan ko na, mudto ita siyak ko na kaisaklatan. Manjak pa yung magkakayata di jay baka na, lakayan, mabilbilang mo tibay addang na jub ko no saplitam di mga di na mo partakan ay apo ka makaburing aday jay ngam ti problema da ijay di lugar nga ayanda haan nga agtali na ti danom no nangato di tambak mo apaya ado ti ararawan ado ti ararawan ang kutukutan da di tambak iso nagpadanom ka hang agbayag na muya ti ararawan in English inja kamon basta da kayto ti mangresersen irerewen ko na yulatan nga di ararawan nagadado kakunak kanya na tatang adda silupin mo adda ko na inted na mo silupin na daytay supot ti muskada amoy ti muskada in English chiclet inala jay silupin na nagpidpido takti ararawan nagado dandani nga takagudwat sa loob, nagposkol. Isumo lang ag problema da kinday origi kay raraop nga pagay da, matay ata kanen na di poon ti pagay da, iso ti pagkaykayat da kanen. Ilinsangput ko kunak kininanang, nanang lutwom, ikarug mo ti asin kinsuka, mantika ambasit, haang ka nga aglutot sa balit, kitaak man taupat ka mga seminarista, kitaan taman no, nyat sida, dagito'y kakadwak. Tasya aka ang kay-kayat ko di man naluto ali paamol mo ta na agkakanalteek ngumarit nget ta ka angko dagiti kakadwa ka bingir-bingiren da mo di iman ak kung kunada kung go makammo kay biagyudan basta siyak na imas kuna niya maipakan kajay sa bali mo ti padas dagiti nangagyo nga ta di YouTube ay nangagyo nga ta dato nga sermonan hanlang siyak ti mga istorya adupay dagiti eskwela ami mo di kalinggad da istoryada. Kaya po ta bumalasyo da karayan, nalinis ti danom da kalingga. Adda nalinaw, nalinaw, nadalos. Kada gaya seminarista bumalasyo da kano di hanging bridge. Kaijay, kaslakan niya tayo, dagay babalasitang kada babae, mabalinda nga aglabos na tagdigusan. Taore kan niya may diubing kami kasjay, ore agtitilayon nga aglalagto kam di kare awan bibiyang ti tao. Gata lumabas da kano. Siyempre pagat sikat, kunada kano ading sa dinoti mapan ijay ko mabaryo dinoti mapan ijay kabaruan ko nada ko agapot da kano mo piman nga madida mga ito do ijay ko na kano ulit-ulitan da sa dinnaw ijay ko na istorya mo dagitay taga kalingga da mo ti may nga istoryada won iti ebanghelyo tayo nagmayat anya dagijay maibaon kunanang umuna mang dumawat kayo iti agani kadagiti agpaani ta agkurkurang adu ti anyen iso nga napintas may kararagan tayo dagiti seminarista ta agsasakit kada mamatay ti papadin adu ti maungungkelen kanya ti requirement na anya ti criteria na ti umuna ada nga maibaon sigon ken ni Apo Jesus kunana di kay mangitugtugot iti supot wenno bayon marigatan at taga Salcedo no dito iti umuna criteria niya ang kagisug-supot ti bayon no so ay ang kagitugtugot ti supot no bayon na taga Salcedo dati awana jak umay ko nanan
styro ti tugot niya ko na siguro mabalin. Hanggang itugtugot. Iti supot no bayon. Anya di kaya nga saon, ti agtrabaho mapakan kaya nga saon, agtalik kayo no anya jay madanon ijay i-provide nanto. Maikadwa makontento kayo. Meaning makontento kayo no anya jadda kada kayo. No anya di adda kanya tayo daytoy gamin ti maysa nga pakarigatan ti tao. No hangka makonkontento ti adda kanyam. One of the secrets of happiness kunana dayjay, be contented of what you have. Maysa ka dagiti sekreto ti agbalin nga naragsak makontento ka nya ti adda kanyam. Amuyo datay nga Pilipino. Datayo ti maysa nga tao nga haan a makonkontento. Pulos. May sa akanginaan nga gasgaston ti Pilipino dagiti banbanag nga haantay pakakontentuan nga dagijay apay mo kulot ta buok mo ingka paunat na surok asa nga ribo sa kanto agtingtingig nga magna apay nga hindi ka aksepta no kulot latan no apay damo di kolor ti buok na jak lakit kitaan na jak tumakabasing rendak to madamdamak kastalatan antay mo kon kontento anda kay nga nang runa kada kay nga babae nagado pakarikutan nyo parutom takiday mo sa kagumatang ti pagsurat di nagngina isupay gasto ka mabalim mga kastana siya kam kumabalbal yan antay mo kon kontento nagado ti kayat tayo nga aramiden. No apa yang kasla basol mi anangisit tatan kasla tila tao tatan kenapudaw. No nangisit kasla basolen. Danapan nakiraep ko na nagmaksipil na uram tarupa na. Sana pa basulan di ka aruba na nga ng kulam. Nagputok-putok taga Salcedo da diyan ikamang di ayam. Hantay makonkontento iso da jati kunana no anya jadda kanya makontento katagbaling ka naragsak maikadwa no admission ka ano iso da may samot laeng contentment mo la da kanam no anya di ipasango da haan nga napilihan nga na arte napangkamimot ijay Cervantes libang kajay libang aw maluglugan pa ila edita da uri day tay lugan da nga rising sun edi ka makadanon ta nakagalgalis kuman manipod ija balagiw ija yanti daing kunana ja kastoy ti ili pag naen me kadi magas kami ja yanti uncle ti kasinsin ko kapidwa pinangal daw da kam di jay gaputan da nakagatang ti sardinas binekkel na mo dati manok nga mangukupon dandanin sapay agpisan ta siyempre no agkamat kami malumton binekkel na, asya ka pinartimi matan, adda putik, yun na putik. Haan nga putik at pitak na putik, dibatit aburnay, nakasabit ng pasikig, pabangking, kinaot ko, te amok asin. Ngaya po, dinakaot ko akasta, muyo dayay, adda basit danom na anya daytay nagdigwan ti itag. Ado ti agkuyam-kuyam nakasta. Apan kimaod di talong aldawan sa bunak in NPA bayo ba na baya hanga maikat di angot na apan kimaod di jay Uncle J kapidduhak inlaok na dagkuyam-kuyam na siyempre di jay dan ang sabaw na tatapaw di sabaw na wow kunada pay wow kunada kasi kunamet alangan met anga nya nga roti sidak ka awam met imigo pa ni naimas met kapay nagadong nagmay kaiso dia no anya di pasango da makontento ka kanya ti kuno ni Santo Papa no anya di kabibiyag da makibiyag ka aginggan na nga kunana ni late Pope Francis Benedict Pope Francis kunana aginggan na nga kaang-angot mo di karnero kahit na nga sa uwan akseptarem di pan nakibiyag mo kadakwada haan nga napili taga Salcedo diyan ako yak nga tapisan kanto pay sila da seminarista apan nagapostolate jak amuno nakapadi apan maki apo apostolate ije barbaryo amuyo ti aramid na kano ipabalon ni nanang na
At dabalon na nga kutsara. Diyan mo, nangatag amo agkamot aja kamo, basta istorya dala ang imjak na paniknikan. Ang makibiyag ka, kadakwada. No, anya di biyaghaan nga, iyahang ka nga alien, kadakwada. Anya ti idanon mo, kadakwada, kunana, may sa criteria, idanon mo ti talna. Talna, ti adda kuma, kadakayo. Kablaaw. Haang ka nga napan nga, siyak tinalaing, umay ko idanon ito. At damay sa kano nga missionary, kunana, agbilbilog da mapanda di isla. Kakunana kano da ito'y missionaring agdadamo, I will bring Jesus to that island. Kunana kano. Idanon ko ni Apo Jesus idta nga isla. Kinita kano da jay padi nga ng kuyog kanya na kunana. No. Jesus is already there. Adidjayan ni Apo Isos, ingkariingan no, maturog. Hanggang agin lalaing. Tikablao mo laeng talna. Tikaya na nga sa uwan, talna laeng tikablao mo, hamuhang ka nga mapan nga kasla, kalalaingan nga gisuro, siyak lati na laing. No, hanga kas jeti misyon. Kalpasan na, anya dagito'y adalan, idinapandan, nagsublida, nag-report da kini Apo Isos, evaluation nga ta. Anya ti kunada, Apo kunada ti padamag da ti ragsak da, anya ti ragsak da, uray dagiti demonyo nagtungpal da kada kami, inaramat mi tinagan mo. Kanya ti kunan ni Apo Jesus, nakitak ni Satanas anak na nabtuog. Ngam adda imbaga ni Apo Jesus kadakwada, haang kayo nga agragsak, gapota uray ti demonyo agtungpal da kada kayo. Agragsak kayo, tatinagnagan nyo nakasuraten sa di langit. Alahaan tayo, ti sitwasyon tayo. Sino ti misyonero? Seminarista? Madre? Padi? Brothers? Yes, literally, iso ti mission dayta. Datayo nga rod. One missionary tayo amin. Every day is a mission in our life. Sa dinno ti pagmisyonan, haan lang ija adayo. Ija unag ti balay. Sika misyonary ka sa dinno, ija unag ti balay. Sino ti pagmisyonam, umuna di pamilyam, ija kaarubam, ija trabahom, ija gimong mo. Anya nga ti misyon mo. Naragragsak di pamilya, no makontento, no anya ti adda. Oy. Isuti ko nagtatay diya kalangkwasan, makontento ka niya ti adda. Hindi ta ikarkarit mo nga ilablaban mo, idi nga asawaem. Idi nagasawa kayon ka mo gayam. Dahil tabaka mo nga ikarkarit mo, idi uri ka lang makiapa, agselos ka no, adda mga aram nga sabali, impapilit mo nga asawaen, ay di na asawam ka barbaridad mo gaya, makontento ka. Iso ko nakadagiti kaskasarik nga rod ka, nagasawa kayo, don't be couples always, remain friends, kunana, agtalinaed kayo nga aggayem, tanudad duman no nagasawa kayo na hang kayo maaggayeman. No, nagasawa kayo, no dadduman, nalipatan yun nga, aggayam kayo, ay kaagbalin kayo mga ininin, no daddum. Imagine na maturog ka, kakaidam, takabusor mo, di ka mabangungutan. Akariin ka, nay, si ka man. Mabangungot ka, kamu yung aggay, mabalin nyo lahat at agkakaida, ano at pagkamalyan di maysa, mapakawan mo, makapagragsak kay lata, ngam no na gasawa ko namon, ay mortal enemy kayo nga agasawa, kas anong karon ti pa nagkaidayo ti manotawan. Kamakontento ka. Isuti ko da kayo nga babae, umay kay tuman ag-report kanyak, sino kada kayo ti makonkontento iti asawa na alalaki? Oh, ganas. Umay kay to ka, siyak father, lama, nakitaan tayo tuman. Apay mo. Sino magkada kayo nga babae, ti makonkontento, sino magkada kayo nga lalaki, ti makonkontento kini asawa na nga babae. Oray awan. Siyak father, akseptare mon, awate mon, tap nagbaling ka nga naragsak,
Nada pagkurangan na, wen, itid mulatan ti kapya. Hamo masapol nga ibilagan. Hamo masapol nga bugkawanan. Makontento kan, dadtan alpatap na agbaling ka na ragsak. Nagadu mo pagkapsutan na. Sino aya tila kayo nga awan pagkapsutan na. Sino aya ti bakit nga awan pagkapsutan na. Makontento. Uri nagiti grasya nga itid ni Apo Diyos kanya tayo. Awatan. Noon niya di grasya nga adda kada tayo, makontento awatan. Hanggang agpampanunot ti sa bali. Dadta ti misyon. Isurom ta anak yo nga, isuro yo ta anak yo nga agbiag ana simple. Misyon dayta. No adda kapya no maite ija unag ti pamilya ka addaan kapya. Apiti ko nayo adin no pagmisyonan tayo ayahaan. Superficial di ko na tayo nga, oh may kahit unag ti simbaan ka, naggagat, nagsiglat ka dito'y, iyo unag ti balay ka, ala. Awan mo't pa nakukontento, awan mo ragsak na, awan hang nga misyonary di jay. Isumot lang, iso day jay. Kano maaramid tayo daytoy, anya ti report tayo kini Apo Isos, Apo, uray ti demonyo na paksyat mi. Anya dagi ti demonyo, hanga ti demonyo tatan ka nagsarang magmagnad ta kalsada. Tidaddo mga demonyo jak amo no naka-make up damit. Uno naka-e-bike. Haan nga magmagnadtan. Adi demonyo agtrab-trabaho sa gabasit anya dayjay kinatangsit. Isuro na ka nga agbalin nga natangsit. Ay nga naka-e-bike ni ma'am nakamotor katata. Isuro na ka nga man agbalin nga man naging bubukod. Ti demonyo isuro na kang agbalin nga makasarili. Talabagbagim ti pampanunutam, hamo nga isakit ni partner mo, hamo isakit dagiti anak mo, di bukod mo nga bisyo, pagragsakan, malipatam, ida, kasta ti trabaho demonyo tata. Ti demonyo, ada, imula na sakit tinakam, gumura ka. Ngam no maipaay mo ti kapya, maipaay mo ti kinapakumbaba pamakawan, mabalim mo nga ibaga kini Apo Isos, Apo napaksyat ko ti demonyo, ti kinatangsit, ije pamilyami, mabalim mo ti agreport king kuana. Apo napaksyat ko ti demonyo ti pamakawan, kinisayak jigurak. Apo pinaksyat ko ti demonyo ti kinatangsit. Nabalintay itong i-report king kwa na, Apo, pinaksyat ko ti demonyo ti kinaman na nao, na-control ko, jingiwat ko ti hapday, ngam hapday laeng pay, apang rugrug yan. Narigat pay, aja agmalemot. Marigata na. Ngam no, di dyan, mabalintay nga ibaga kanya na, dagi dyan ti trabaho nga mabalintay nga ibaga, napaksyat ko, Apo, ti demonyo. Nakaitidak ti kapya. Takong ko na tayo ka missionary, baka ti pampanunutan tayo ng agmisyon ka, naka-addayumot, ijibiyag tayo, haan nga maibagay, da tayo mismo dayjay. Kinaawagan tayo, naitid kanya tayo dayta, mabalin tayo nga i-applyan. Iso nga nagmayat mo't agawid kay madamdama, ang nakaredy tayo, itinagan ni Apo Isos, paksyatek ti demonyo, anyo mo bigbiglaan, sumangpot ka kinlakay mo ko, paksyatek ti demonyo, kunamot, nakakross kamutan ka, palapalan na ka. Nakay mga lalaki, mga alaka, holy water, tiliblibas, mga lalao kan di inuman ni bakat mo, paksyatek ti demonyo, ti kinaman na nao. Nagil-BM toki din, wano. Adi jay, iso nga ti biyag nga kunana, is iti kinamisyonero tayon, wan adda dagiti talaga nga literal nga misyonero ngem da tayo mission tayo ti inaldaw. At the end of the day, no examination of conscience sakbay kayo nga maturog. No nagbalay kay ti dayta nga aldaw, thank you Lord, apaya napaksyat ko ti demonyo ti gura na makawanak. Agyang manak Apo napaksyat ko ti demonyo ti kinatangsit nagpakumbabaak. Agyang manak Apo na kontrol ko ti bagbagik para iti bisyok, anyaman da ito'y gadget, arak, anyaman, tibisyom, na kontrol mo di bagim, agyaman ka kini Apo Diyos, Apo napaksyat ko, na kontrol ko, ngam na i-apply ti, na ipakat ti kapya ije pamilyami. Iso nga da tayo, kakabsat ko na tayo, hantay nga agpanunot ti adayo, da tayo nga mismo, misyonero tayo. No makontento, magdadi kapya, agbalin nga naragsak, agbalin nga mangiwaragawag, iti kamaudyanan na mabalintay nga i-claim, napaksyat tayo ti demonyo.
Ngaman tayo nga bukbukudan, narigat. Dumawat tayo matlang ito yung mangitad kanya tayo ni Apo Jesus. Hantay ka ba ilang ti lumaban? Mayat tatang, inton bigat, nagtay manen. Iso nga masapol nga kan-kanayon asi kakararag. Apo, ibaunak, ikanak titikirad. Apo, ikanak ti pigsa nga agantor. Apo, ikanak ti grasya ti kinaanos nga natibker. Apo, lawagam ti panunot ko, tahan nga masulsuliso, gahan nga maababak. Iso nga agsublimot la kanya na, dumawat tayo matlaking kwa na, once nga linipatan tayo na, kadi tayo mapupuutan, hantay mapaksyat demonyon, tunukan datay ti demonyo, handa tayo to kayatan ti pamilya tayo, handa tayo to kayat ti kaaruba tayo, handa tayo to kayat ti kagimungan tayo. Ala kakabsat na awis tayo, ita nga gundaway, muna ikararagan tayo ni misyonero, tamasapul mat ti na espirituan nga misyonero, kala ko maripapadi mamadari kadabara misyonero. Datayo misyonero tayo, iyo unag ti balay. Masapul ti na unag akararag. No masayaat tayo, maiwaragawag tayo titalna, maiitad tayo ni Kristo, misyonero tayo. In the end, kung nakmanan ulit, no ag-report tayo to kengkwana, anyamot ti maitad tayo. No ag-report tayo to kengkwana, anyamot ti maiparang tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao di tinapaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulis sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanin asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmeti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmeti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Babaan ti Espiritu Santo nga imbaon ti ama, inturong ni Apo Jesus dagiti adalan na iti misyon da, inikkan na ida ti pannakabalin amang paimbag kadagiti masaksakit, ken agaramid iti milagro, ket tinulungan na ida kadagiti kanito ti pannakasapol da. Si papakumbaba, ken si dadayaw tayo ngorod nga agkamang iti ama, ket dawen tayo apatgan na dagiti kararag tayo. Iti tunggal panggep ko na tayo, nailangitan nga ama, iturong na kami. Nailangitan nga ama, iturong na kami. Idawdawatan tayo ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Tapno kanayo na mariknada ti panangiturong ti Espiritu Santo, ket si tutured, si sisirib, ken si pipingat da mangibaklay ti panakaywaragawag ti Ebanghelyo, kumararag tayo iti Apo. Nailangitan nga ama, iturong na kami. Idawdawatan tayo ti pagilyan tayo, nang runa dagiti mangidadaulo kada tayo. Tapno kanayo na may bigbigda ti kalintigan ken dayaw, dagiti amin at tattao. Babaan ti panangamuda kadagiti kasapulanda, kumararag tayo iti Apo. Nailangitan nga ama, iturong na kami. Idawdawatan tayo dagiti napanglaw ken
ti agsagsagabay iti bisin. Tapno adu ti maawat da atulong kadag iti addaan iti sanikwa. Kumararag tayo iti Apo. Nailangitan nga Ama, iturong na kami. Idawdawatan tayo dagiti na Kristiyano na agimong nang nangruna ti parokya tayo. Tapno adda ti panangsungbat tayo ti awis na Apo Jesus. Ti panagbalin tayo nga adalan. Kumararag tayo iti Apo. Nailangitan nga Ama, iturong na kami. Idawdawatan tayo dagiti pimusayan na napateg kada tayo. Tapno makirano da kuman iti ragsak, ti panakakita da iti Diyos, iti rupan-rupa. Kumararag tayo iti Apo. Nailangitan nga Ama, iturong na kami. Agulimot tayo tayo dawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, nailangitan nga Ama, iturong na kami. Amami anailangitan, imbaon mo ti anak mo dito'y lubong, tapno akmen na ti misyon, kas tagabo. Dawaten mi katpatgam nga iti isumet la akin na pakumbaba, awaten mi asiyaman ti awis na kada kami, nga agbalin nga adalan na, ket makapudno kami iti dayta kasasaad gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Sagsakot mi yaman mi ken kapanan paramor nga awaten pasem ina daytoy dinamay pasakwen ken daytoy harap na itay natun mi ken sabay lang matamay karinay di panayan kapagsupapak ni kinanong Ama daytoy dinamay pasakwen daytoy dinamay pasakwen
tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Ti Apo, awaten ako maday ito'y adaton kada imam. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo, tadalusan na kam daytoy a sakripisyo, ket iti inaldaw, degdegan na tiregtami amang gunod iti nailangitan abiyag, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken Itagaayo dagita puspuso yo. Adada na si tatagay iti Apo. Agiyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kariket rumbe. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaan ti pannakayanak na, pinukaw na ti basol mi babaan ti panagtutuok na, impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaan ti panagungar na, ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin aparswan. Ti langit ken daga, napno dahi pakay daydayawa. Hosana iti kangatwan, madaydaya ti umay tinagang ti Apo. Hosana iti Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo, ta Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amay yawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, hinak kamin salatan, matubot sa ngalubungan. Babaen ti
Diyos mo, kenin ka panagungan, inak ka minsalakan, manupod sa lubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet nilyon a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Maminadat sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dumteng ti pagariam matungpal tinagan mo, dito'y dagaka sa dilangit, when dito'y dagaka sa dilangit. Item kadakang tial daw ito, ikanan mi ti patinayon ngalda, akawanem dagiti nasulmi, kakasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami, di na kamet baybayan, aman mogo iti suliso, ket isalakan naka iti dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo,
Kapya nga aggapukan niya, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay aming kapya. Cordero di Dios, amani, ikat kadagiti basbasulti, sangalubungan, Adtoy ni Apo Jesus, tinangibaon kada tayo nga agmisyon, iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom mapaimbagton toy kararo. Isungaru
asang Kumararag tayo. Kalpasan ti pan nakapunumi iti daytoy nakakaskas daaw a sakramento ipaay mo ka dita magunod mi dagiti makaisalakan abunga na ket agtalinaed kami iti panagdaydayaw mi ken ka o Apo gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo. Pagyamanan da kay manen iti na ragsak na inkararagan nga puso iti panang pasangbay tayo ken ni iti ladawan ni Apo Caridad iti parokya tayo. Ket intuno malam Apo agbiyahe kamin mapang kami ijay Tagaytay dagiti papadi ti Nueva Segovia. Nagitila ang religious ti mabati Apo at awan ni Apo Padi ti makadomingo dagitay daily mass goers Apo mabalin yung lata ti umay agkararag dito nagtisimba nagsanto Rosario no awan ti misa tayo ti inaldaw kay kararagan da kami ta kasapulan mi Apo nakalukatlat tamet ti opisina no adda importante nga masapol tayo Apo. Awan matay, tano matay kayo, pastor timang punpun kada kayo niya. Ado gagayam ko nga pa pastor agor uray no kaya iyo ti matay dayto nga week. Awan nagsaksakit kanay nakadado ti agsaksakit no da chikungun niya hangkay ngumasi asidig ito tadi ka mairamraman niya. Dan sa kabalay mi nga na chikungun niya agkararag tayo ta barbaring umimbag da. Ikararagan niyo ti papadi Apo ta kasapulan mila unay ta masapul mo ti masalon at nga panunot espiritu ken nakem tapno na may mayat mo lang di pa nagserbi mi kay ti arban na. Tumakder tayo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamit ken ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Timan nakabalin a Diyos ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apakaisalakanan nyo. Amen. Adalan na kayo kumaadi agresat kadagiti pannorsuro ti pammati ket pagtalinaeden na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Amen. Iturong na kayo kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati kumangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay ti Naimbag Diyos. bigat tayo amin Apo. Kastamit ka.